Tout d'un coup, le grand chêne apparut dans sa gloire. Il est fils de la terre, il est fils de l'azur. Dans le sol ténébreux pénètrent ses racines, puisant le filtre pur des nappes souterraines. Dans l'espace éthéré s'étendent ses rameaux, cet enchanteux nectar de la douce lumière. Son dôme atteint le ciel et sa base l'enfer. Son étendue formidable, incommensurable, contient plus de bourgeons, plus de glands, plus de feuilles, que n'a d'herbe le champ, le sable n'a de grains, de gouttes l'océan, le firmament d'étoiles. Saint géant contre lui ne joignent pas leurs mains. Dans son caverne tronc, la faune se protège. Le scolyte cendré, la sanguine punaise. Les armées de fourmis alignant leurs colonnes, perdues, cherchent leur voie au croisé de ses branches. Les files d'acariens se dispersent fourbues dans les monts et vallées de sa profonde écorce. Le pic s'éreinte en vain contre son flanc rugueux. Le moucheron s'égare en ses vers tourpillons. Chardonnerez, pinçons, mes anges et fauvettes, dans cette immense cage aux tortueux barreaux, sans jamais voir son bord d'une aile exténuée vole. C'est le chêne sacré, le grand chêne celtique. Des printemps, des hivers l'ont grandi, l'ont meurtri. La tourmente neigeuse a blanchi ses cheveux. La brune printanière a lustré sa peau rude. La grêle a crépité contre son crâne usé. Près de lui sont venus les forts, les miséreux, le maître qui châtie, l'esclave qui gémit, les orgueilleux vainqueurs ou les vaincus honteux. Son ombre a garanti le sage méditant, les baisers des amants, les secrets des complots. C'est le chêne sacré, le grand chêne celtique. Bienveillant, il est bonté, générosité. Sa fourche est un soutien pour le nid de la grive. Son cœur décomposé donne au hibou son gîte. Sa palme inépuisable, en richesse féconde, procure au sanglier son coriace repas, sa vermine à la pie, sa brindille au bouvreuil. C'est le chêne sacré, le grand chêne celtique. Protecteur, il est abri, demeure et palais. Son fût droit tes colonnes et son houppier, toi d'homme. Ses racines sont pieux, ses branches sont poutrelles. Quand Dagda flamboyante au syrinx des saisons fait résonner le chant mélancolique et triste, l'annuelle effeuillaison répand ses tuiles mortes. C'est alors qu'apparaît sa grandiose charpente, chevêtres et chevrons, solives et longrines, s'éployant, se croisant jusqu'au fond de la voûte. C'est le chêne sacré, le grand chêne celtique. Bastion, rempart, tour, il est force, il est puissance. La tempête s'éteint dans sa frondaison dense. Le tonnerre éclatant n'ébranle pas sa base. L'éclair vif décochant sa lumineuse flèche n'ouvre pas une brèche en son aubier massif. Le bûcheron sur lui jette en vain sa cognée. Ni gèze, ni couteau ne peuvent l'entamer. Ni le silex, ni le roc, ni le fer aigu. Cœur, âme de l'univers, il est majesté, solidité, stabilité. Mystérieuse, il est profondeur, il est grandeur, matière, élément, nombre et forme, éther, idée. C'est le chêne sacré, le grand chêne celtique. Rustique hôtel, sanctuaire, il est primordial temple. Dans son panache, lui, une clarté mystique. Son feuillage frémit d'un souffle religieux. L'encens vaporeux flotte en sa palme odorante. Son ombre sanctifie, sa fraîcheur purifie. Prophétique, il est prêtre, il est guide, il est peintre. De ses longs doigts tendus vers le ciel infini, pour le troupeau mortel montrant la voie sublime. Placide, il est quiétude, il est sérénité.
La paix règne en son cœur, en son tronc, son rameau. Paix, dit son tronc, paix, son rameau, sérénité. Pensif, il songe à l'homme, agité sans répit, l'homme jamais heureux et jamais rassasié, qui se plaît dans la guerre et la mêlée furieuse, qui, suivant sa passion, lui-même se détruit. Sa voix dit « Vivez pur, doucement, calmement, regardez près de vous la superbe nature, puisez dans sa chair vive et têtez sa mamelle, ne tuez pas de bêtes et ne brisez de plantes, divine et toute bête et sacrée toute plante, ne commettez le crime indigne sacrilège, ne commettez pas l'acte avant d'avoir pensé. Respectez la beauté, respectez la souffrance. » Quand finira le monde à l'aube du futur, quand Lugues et Bélénos descendront vers la Donne, poussant dans leur essaim les démons, les géants, la race des humains, la race du cheval, de l'ours, du chevreuil, du sanglier, de la chèvre, son front disloquera la ténébreuse voûte, puis il grandira, s'enfuira, s'épanouira. Les prairies couvriront l'écorce de son flux, ses vaisseaux ramifiés seront fleuves et rues, sa nourrissante sève en mer s'écoulera, son bois deviendra glèbe et ses palmes nuages, ses glands seront soleil, ses fleurs seront planètes. Dès lors, il atteindra le bord de l'univers, devenant l'être unique et le divin multiple, concrétion de l'essence et fusion du réel, devenant le principe et le nœud primitif, dans lequel tout se fond, dans lequel tout se forme.